Ya sabes, dicen que cada pueblo tiene un puente que respira. A veces de piedra, a veces de madera podrida, a veces ni siquiera parece un puente, pero lleva consigo secretos que el río ya no quiere guardar. Bueno, deja que acerque mi taburete, encienda esta vela aquí a mi lado y te lo cuente todo. Me llamo Don Nacho. Y no es solo hoy que mis arrugas guardan historias que nadie se atreve a repetir en voz alta. Yo era todavía un niño, flacucho, curioso, persiguiendo ranas en la ciénaga. Cuando lo oí por primera vez, era una noche cálida, de esas en las que hasta el viento parece pesado. Volvía de un mensaje de mi abuela, que Dios la tenga en su gloria, quien juraba que los niños debían acostarse temprano, porque es de madrugada cuando perdemos el alma en los rincones. Así que, terco, fui a rozar el borde del viejo puente. Allá detrás del maizal la madera crujió bajo mi peso. Cada paso era como una advertencia, pero quería comprobar si era cierto lo que decían los ancianos, que el puente te llamaba. Susurraba suavemente, con su propia voz. Why, así, few. Subí al puente. Pegué la oreja a la viga, como si fuera un secreto de un amigo. Y entonces lo oí en Nacho, arrastrado, húmedo, como el viento que arrastra sal gruesa. Al principio, pensé que era mi cabeza jugándome una mala pasada, pero no han. La palabra sabía a río. Y no era solo mi nombre, era mi nombre, como lo decía mi madre, como nadie más lo sabía. En ese instante, supe que el puente no miente. Miente quien lo cruza fingiendo no oírse. Me congelaron los pies, se me cortó la respiración. Podía correr, pero quedé porque por dentro era un niño, pero ya era un narrador, curioso por sentir el miedo de cerca. Tú, escuchándome ahora, lo entenderás. El miedo no sirve para alejar, el miedo sirve para abrir puertas. Es lo que nos permite saber hasta dónde podemos llegar en esa noche. Volví a casa temblando, con el barro hasta las rodillas y la voz atascada en la garganta. Mi abuela me miró sin preguntarme nada. Simplemente me puso una vela en la mano. Tío, quienes escuchan, observan. Quienes observan, rezan. Quienes rezan, no olvidan. No lo entendí al instante. Lo entendí cuando crecí. Me senté en ese mismo banco donde me ves ahora y vi a otro niño hacer el mismo viaje, atraído por el mismo susurro en los puentes. Hijo mío, hija mía, no cambian. Lo que cambia son las piernas que tiemblan sobre ellos. Lo que cambia son los nombres que pronuncian. Y así empezó todo a extenderse aquí en nuestro pueblo. Uno se lo decía a otro, el otro reía. Reía hasta el día en que regresó pálido, jurando haber oído su propio nombre en el viento. Y el viento. El viento no tiene piedad de quienes dudan. Había un hombre aquí, fuerte, con el pecho inflado, que decía que un puente es un puente, el agua es agua, y que solo los niños creen en las leyendas ribereñas. Fiu, en la luna nueva, con la botella de cachaza en la mano, escupiendo chistes por encima del borde. Low Vibe estaba allí, detrás del tronco, asomándose como si no quisiera ser visto, pero quisiera quedarse con todo. Y lo hice. Se detuvo en medio, abrió los brazos y gritó al cielo. Si es verdad, llámame, pues lo hizo. Y cuando lo hizo, el silencio lo envolvió todo. A ni una rana croó esa noche, y el agua, que estaba tranquila, empezó a batir al pie del puente como un tambor. Dicen que quienes lo vieron de cerca juran que su sombra desapareció antes de que cayera. Pero cayó y el río se lo llevó. La botella aflataba, dando vueltas de un lado a otro, como si se riera de Elan. Y yo, Don Nacho, allí de pie, con la mano tapándome la boca para no gritar. Aprendí que quienes desafían lo que no entienden, abren la puerta desde dentro, y luego ninguna llave puede volver a cerrarla después de esa noche. Nadie rió a carcajadas del puente, pero lo que pocos saben es que el puente no quiere risas, quiere promesas. Quiere una vela encendida, quiere un nombre susurrado. Y por eso sigo aquí hasta hoy, contando y volviendo a contar historias, porque mientras haya alguien escuchando, el susurro no se lleva a nadie del todo, todavía. Así que, si estás aquí, oyendo mi respiración agitada mientras hablo, debes saber que no es en vano. Hay palabras mías que te tocan la nuca ahora. Hay viento soplando detrás de tu silla. No tiene sentido mirar atrás. Mírame en Soul. Don Nacho,
tu guardián de historias. Soy quien vigila el puente para que no cruce a tu cama. Todavía, pero no apagues esa vela en tu pantalla. Quédate aquí conmigo. La llama sigue bailando, sigue ardiendo. Aún hay tanto que necesito contarte. ¿Crees que una historia como esta nace sola? No, en cada puente, cada susurro, cada voz que insiste en devolver la llamada. Todo esto es un legado. Es como la sangre nos recorre sin pedir permiso. Y yo, Don Nacho, aprendí esto antes de tener canas, antes de perder a todos los que me contaban secretos junto a la estufa de leña mi abuela. Doña Ramona era menuda, de huesos delgados pero voz potente. Decían que nació de cara a la luna. La noche de su nacimiento, la partera tembló más que el recién nacido, porque decían que quien nace con los ojos abiertos ya ve lo que no debe. Y crecí viendo a la anciana sentada en el mismo banco que me sostiene hoy. La casa era diferente, el patio era diferente, pero el olor de la vela y la cera quemada era el mismo Aná. Doña Ramona no le gustaba el silencio. Donde había silencio contaba historias. Y cada historia que respiraba en la estufa tenía un sabor a miedo mezclado con fe. Decía: Nachito, lo que calla crece dentro. Si no lo sueltas ahora, un día volverá para arrancarlo todo de golpe. Me reí, porque un niño piensa que una abuela es solo una voz y un abrazo. No entiende que cada arruga es un secreto que no le cabía en el pecho cuando tenía 12 años. Me senté a su lado, la noche arañando el techo, el viento demasiado frío para la época. Fue entonces cuando abrió el libro, el mismo que ahora llevo en el regazo, mugriento, lleno de pétalos secos que caen cada vez que paso una página. La tapa crujió, como madera vieja. Dentro había más que palabras. Había nombres tachados, fechas que no coincidían, símbolos que parecían garabatos infantiles. Pero ningún niño aquí sabe garabatear así, Annie. Abuela recorrió la página con el dedo. Me miró sin pestañear. Nachito, este libro no es solo para leer, es para recordar. Y me habló de su bisabuelo, un hombre valiente que prometió cerrar el puente. Dicen que cavó río abajo y clavó una cruz de hierro en el lodo. Pero el hierro se oxida, el lodo se lo traga todo. Su bisabuelo desapareció en la inundación. Y el puente se quedó en silencio por un rato. Pero quien entiende sabe a la quietud de un río es como una serpiente enroscada tan hermosa a la vista, pero lista para morder. Doña Ramona me hizo prometer algo. Cuando me vaya, no dejarás que nadie te olvide. Lo prometí, sin comprender el peso. Prometer es fácil cuando la vela está encendida, cuando el regazo de tu abuela aún está ahí para reposar tu cabeza. Prometer es un beso en la frente de tu propio coraje. Lo difícil es contener la palabra, cuando el pecho se oprime por la noche, porque ella se había ido. En un diciembre seco, con el calor azotando los tejados, todos en la plaza riéndose de chistes tontos, y yo estaba tumbado en el suelo de barro, escuchando su último aliento. Anti-Hearst abrió el ojo que dicen que nació mirando al alón, a menos, y susurró: no te rías del susurro, míralo. Few low ultima. Después, solo quedamos yo, el banco y este libro, con olor a vela vieja. Hubo un día en que quise enterrar este libro en lo más profundo, cerca del puente. Sentía que si lo escondía, si guardaba silencio sobre lo que llevo, podría dormir sin oír a nadie llamarme. Pero su voz regresa cada vez que pienso en ella. Es como el viento que entra por debajo de la puerta por mucho que la cierres. Pasan, susurra, exigen. Y me quedé con el libro, con la silla que cruje, con el miedo a convertirme en una broma. Porque hasta el día de hoy hay gente que me toca el hombro y me dice: Don Nacho, duérmete, hombre, los puentes no hablan. Me río, pero mi risa es solo externa, porque por dentro resuena. Y este eco es el mismo que ahora, mientras te hablo, sopla tras la verja. Por eso cuento historias. Por eso me siento, noche tras noche, en este porche de tierra, con una vela goteando cera en mi pie. Sé que hay un niño que escucha tras la puerta, con los ojos abiertos, pensando que es solo un cuento para asustar a su hermana. Pero Undead, él también oirá el susurro y recordará al viejo Don Nacho. Recordará mi voz, mezclada con la del puente, mezclada con la del agua. Solo soy el vigilante,
Digo, solo soy quien retiene la palabra para que no muerda a todos a la vez. Pork. Si un secreto familiar se oculta, un día se convierte en una bestia. Y una bestia no pregunta si puede entrar. Entra por la fuerza. Así que, si sigues aquí, escuchándome, respirando más despacio, intentando no mirar a un lado, para ver si hay una sombra apoyada en la puerta, no tengas miedo. Tener miedo es olvidar. Tener miedo es reírse demasiado de lo que no se debe. Mientras hablo, estás a salvo, porque conmigo el susurro no duerme, y contigo tampoco dormirán. Crees que lo peor es oír el susurro del puente llamándote, ¿verdad? Pius no lo is. Lo peor es cuando ves a alguien ahí, de pie, respondiendo al murmullo del agua. Y si ese alguien es pequeño, si es un niño, entonces, hijo mío, hija mía, pesa en el pecho de cualquiera que aún tenga latido. Déjame acercar este taburete de nuevo, arrastrar la pata de la silla por este suelo de tierra, sentir el escalofrío subirme por la espalda, porque cuando recuerdo esta escena, hasta el olor del río vuelve a mi garganta. Era una noche de luna amarilla, de esas que no iluminan bien, que lo tiñen todo con el color de la enfermedad. Regresaba del rancho, con el libro bajo el brazo, la cabeza pesada con tantos porqués palpitando por dentro. Ali estaba en medio del puente. Al principio pensé que era un animal, un perro flacucho quizá, pero no, era demasiado pequeño para ser un animal, demasiado grande para ser viento. Me acerqué, contra la voluntad que me gritaba en los huesos. Un niño solo, de espaldas a mí, de pie en el borde, sus pies descalzos casi rozando el agua. Negra, me detuvían y no grité. No me atreví a gritar, porque mi abuela decía, donde vive el silencio que llama, ninguna palabra viva puede entrar. Mi quid Ali, respirando lentamente, sintiendo el viento cortarme la frente, y el niño, tan quieto, tan pequeño, empezó a aplaudir. 3 aplausos secos en 1, 2, 3. El sonido crujió en la oscuridad como un látigo que cruje la carne. Dicen por aquí que lo que aplaude al borde de un puente ya no es humano. Es el eco de una promesa rota, de una promesa incumplida. Yo, don Nacho, que he visto los ojos vidriosos de tantos muertos, sé cuando algo no es ni un animal ni una sombra. Es un mal recuerdo que crece para atormentar a quienes no rezan. Se giró lentamente, con la cabecita ladeada, el rostro hundido en una oscuridad que ni la luna alcanzaba. No tenía hoyos, no tenía sonrisa, pero tenía una mano, tenía un sonido y tenía un nombre, porque al abrir la boca, o lo que fuera, se le escapó un suspiro que volvía a ser mi nombre. No el mío de ahora, sino el mío de niño, el que mi abuela me gritaba cuando desaparecía tras el maizal. Nachutu. ¿Crees que corrí? No corría, me quedé, porque si lo hubiera hecho, ella me habría perseguido. Hay cosas que solo se detienen cuando uno contiene el miedo, traga saliva y las enfrenta con los ojos abiertos. A mi abuela me lo decía. Así que me quedé a Nice la señal de la cruz, con mano temblorosa. Lo confieso, y miré el libro, murmuré lo que sabía de memoria. Quien aplaude en el borde, reza al volver en la palma se detuvo. El niño se balanceó como una hoja seca. Lo vi. No se hundió, no resbaló, no saltó. Desapareció. Escuché al viento intentar aplaudir también, pero el viento no tiene mano. Y entonces comprendí, el puente cobra hasta la palma que no se pagó. Y quien debe siempre es el que se ríe primero. La mañana siguiente, caminé por todo el pueblo. Pregunté por niños desaparecidos, niños perdidos, alguna señal de una madre llorando. Tras una reja todos estaban vivos. Todos se reían de mí, del viejo don Nacho con el ojo rojo, de quien no puede dormir. Pero yo sé que él no era el chico de hoy, era un remanente del ayer, el esqueleto de una promesa incumplida. Era un fantasma vestido de memoria. Por eso, cada vez que oigo palmas secas en la oscuridad, cierro el libro, apago la vela, pero dejo la puerta abierta, porque una puerta cerrada no puede contener la palma de un muerto. Soy la única que la mantiene, firme, sentada aquí, usando mi voz para recordarle al mundo que las promesas hechas al borde de un puente
deben mantenerse en pie, con los ojos abiertos, con oraciones en la punta de la lengua. Y si te digo esto hoy, no es para asustarte solo, por asustarte, es para advertirte, porque quizás mañana o pasado mañana pases por un viejo y crujiente puente de madera, con el río fluyendo denso abajo, y veas una figura allí de pie, puede que aplaudas. Si aplaudes, no devuelvas las palmadas, tan solo sígueme. Y si escuchas tu nombre, finge que no es el tuyo. Ve a casa, enciende una vela, invoca a Don Nacho en tu memoria, porque aquí me quedo, con mi voz, mi libro, mi vela que gotea, recordando a quienes quieren olvidar que el puente contiene todo lo que intentamos enterrar en él. Agua, y por la noche, cuando el viento viene a aplaudir, regresa, lentamente, con el tono con el que tu madre te llamaba a tu interior. Dicen por aquí, que el miedo es una bestia que solo muerde a quienes creen en él, y que un hombre de pecho ancho, voz profunda y risa sonora, no teme a los susurros, no teme al viento, no teme a un puente que gime bajo los pies. Yo, Don Nacho, digo algo más. Quienes se ríen del miedo solo prestan la garganta al llanto. Después, había un hombre aquí en el pueblo, se llamaba Julián. Brazos gruesos, un sombrero grande, un cofre lleno de cachaza e historias para humillar a quienes temblaban en la oscuridad. Julián era de los que llamaban a la puerta de los que lloraban a los muertos solo para decirles que los muertos no vuelven. Y todos reían, porque el coraje de un borracho, ya saben, es un coraje que se paga caro. A Julián le gustaban las noches de luna nueva, cuando la oscuridad se traga hasta las farolas. Y le gustaba aún más el desafío. Una de esas noches, después de beber hasta hartarse en la cantina de Vicente, Julián se levantó, golpeó la barra con su gruesa palma y anunció a todo el que quisiera escuchar: hoy voy a cruzar el puente que tanto asusta a viejos y niños. Voy a escupir en la madera y volveré a contar la historia. Yo estaba allí, apoyado en la puerta de la tienda, vela en mano, escuchando cada palabra gotear como veneno. Lo miré, solo miré, no dije nada, porque Don Nacho sabe que un consejo para quienes desafían a los fantasmas es como una piedra arrojada a aguas profundas. Se hunde y nadie la ve. Pero dentro de mí palpitaba la voz de mi abuela: no te rías de lo que respira en la oscuridad. Julián pasó junto a mí, tambaleándose, con el sombrero casi cayéndole de la frente y la botella balanceándose en su bolsillo. Silbé en mi boca como si la noche me perteneciera. Me quedé porque quien guarda una historia también debe guardar su final. Mantuve la mirada fija en el sendero que conducía al puente, esa lengua de madera húmeda, extendida sobre el río implacable. Dicen que el viento no sopla en luna nueva, neva. Pero esa noche, sí, vi a Julián subir el puente, detenerse en medio, abrir los brazos como quien reza boca abajo. Gritó al cielo, gritó al río, gritó al miedo: si hay una leyenda, que me lleve ya. Y río, al río tan fuerte que hasta las ranas callaron al y su risa convertirse en sollozos. Vi el viento soplar, pero el viento no tenía la fuerza para empujar a un hombre de ese tamaño. Vi a Julián mirar hacia un lado como si alguien lo llamara al oído, pero solo había agua corriendo, madera crujiendo, y aún así se inclinó. Lentamente aún principió, como si doblara la rodilla para disculparse con alguien. Luego, rápidamente, el crujido de una tabla al romperse, un golpe sordo silencioso. Dicen que el puente no se rompió. Dicen que Julián saltó. Yo, Don Nacho, sé algo más. En quienes desafían no saltan, son arrastrados. Y cuando son arrastrados, no gritan, solo hacen el sonido del agua al cerrarse. La botella flotó de vuelta, flotó sola, rodando hasta tocar la orilla. La recogí en mi mano, pesada, todavía llena, como si la bebida supiera que su dueño no volvería a vaciarla. Desde ese día, guardo esa botella debajo de mi silla. No bebo, no dejo que se rompa. Es un recordatorio de que el coraje para burlarse es un sorbo que tarde o temprano se ahoga. ¿Y el pueblo? El pueblo inventó otro chiste. Dicen que Julián huyó, que se cansó de mujeres y deudas, que se fue a la sierra. Pero cualquiera que pasa por la orilla del río, cuando no hay luna, jura oír su risa en el agua. Una risa húmeda
y cortante, acompañada de un aliento frío que me atraviesa las costillas. Don Nacho, cada vez que cuento esto, siento crujir el banco, como si fuera el puente, recordándome quien lo pisa para burlarse. Deja atrás más que una huella, deja parte de su pecho, parte de su nombre, parte de su coraje. Y el río, ay, el río no se niega a nada, Ann. Así que si un día cruzas un puente de noche, no te rías a carcajadas, no invoques a un santo, no provoques a los muertos. Simplemente pasa, pasa, como quien respeta, como quien sabe que la madera húmeda es buena para guardar secretos, pero aún mejor para cargar a quienes desafían. Y yo me quedo aquí, con la vela gotindo, la botella intacta, la historia contada, pero no he terminado, porque si crees que la caída de un hombre es el final, no sabes que solo es el principio, lo que el puente se lleva. La capilla intenta conservarlo, pero eso te lo contaré en un momento. ¿Crees que un puente solo lleva al otro lado? No, hay puentes que nos devuelven a nuestro interior, y cuando lo hacen, no siempre regresan enteros. Por eso, cuando Julián se convirtió en risa en el fondo del río, el pueblo cerró la boca, pero no cerró el miedo. Y el miedo, silencioso, se hizo un nudo, aprieta la garganta, aprieta el pecho, aprieta la puerta, y una puerta cerrada no contiene un susurro. Así fue como la capilla volvió a abrir sus cerraduras. Una pequeña iglesia, muros gruesos, la imagen de un santo cubierta de telarañas, un suelo de barro agrietado. Nadie había puesto un pie allí desde el año en que la fiebre se apoderó de media calle, pero yo, don Nacho, lo sabía. Había veces en que una promesa rota solo se podía remendar con una oración rezada dentro de un muro sagrado. Aunque este estuviera podrido en esa noche, la luna no tenía fuerza para atravesar las nubes. Completamente oscuro. Caminé hacia la capilla con la vela en la mano izquierda, el libro en la derecha, la botella de Julián atada a la cintura, golpeteando contra mi pierna a cada paso. Cada golpe me recordaba: quien desafía no vuelve, quien vela no duerme. Empujé la puerta de madera. Crujió como los huesos de alguien que despierta sobresaltado. Dentro, el aire era denso, pesado, impregnado del olor a velas viejas mezclado con moho y promesas olvidadas. Encendí la primera mecha justo debajo de la cruz. La llama tembló, como si también temiera quedarse allí. Abrí el libro. Estaban pegadas con la humedad, con el pasado, con cosas que ya no debían respirarse. Sabía lo que tenía que hacer, no porque alguien me lo enseñara, sino porque el susurro sopla cuando dejamos de taparnos los oídos. Empecé con 3 oraciones, bajas, cortantes, en el idioma que usaba mi abuela cuando no quería que el viento la entendiera. Cada palabra era un cuchillo que cortaba la oscuridad. Entonces, agarré una olla de barro. Dentro, tierra negra mezclada con pelusa de vela, un poco de sal y unos pétalos secos que guardé de la corona de doña Ramona. Lo mezclé todo con mi dedo, desnudo en un dedo que ya se ha convertido en pala, pluma, llave. Dicen que no se puede enterrar vivo, pero una promesa rota es casi como una persona. Y la gente necesita tierra. Cavé un pequeño hoyo justo en el rincón donde entra el agua de lluvia. Lo enterré allí, sintiendo como la tierra me tragaba con la punta del dedo. No respoa. Julián, recé por los que quedamos, los que escuchamos, porque quienes escuchan cargan con la mitad del peso. La llama titilaba como si se riera de mí. Yo, don Nacho, viejo, arrodillado en el duro suelo, hablándole a la nada para contenerlo todo. Pero hay momentos en que ningún santo, sacerdote, ni vela puede silenciar el río. El techo de madera crujió. Sonaba como el puente, vivo allá arriba. Y yo, con la rodilla dolorida, miré a Cristo clavado en la pared, con el ojo desgastado, la pintura desconchada, pero el brazo abierto. Pensé, ¿qué contiene el abrazo de un santo? Contiene agua, contiene un susurro. Me quedé allí, hasta que sopló el viento, y cuando lo hizo, apagó la mitad de las velas. La otra mitad quemó toda la cera, formando un charco en el suelo. Y en ese charco, vi mi cara, vi a Julián riendo, vi al niño aplaudiendo. Todo junto, todo mezclado. La capilla contiene lo que deja el puente, pero lo contiene solo por un instante.
Salí de allí con el olor a cera pegado a la piel. Cerré la puerta, pero no puse llave. Quienes cierran las puertas de las capillas no entienden que las promesas no se pueden engañar con la cerradura. Y volví a mi banco de siempre, con la botella apoyada en el pie, el libro en el regazo. La vi lagoutí indolentemente, porque el puente puede llamar, pero es en la capilla donde pagamos la cuenta. Y yo, don Nacho, todavía debo un montón de velas encendidas para que esta cuenta no se me estrelle en la almohada. Tú, que me escuchas, no te equivoques. Aun cuando escasean las oraciones, el río se desborda, y desbordarse es solo el principio. Lo que vino a visitarme después de la capilla. Esa es una historia para otra vela. ¿No has sentido alguna vez esa brisa fría que sopla por una habitación cerrada, cuando no hay una ventana abierta, cuando no hay un agujero por donde entre el viento? Sean yo, don Nacho, sé cuando hace viento y cuando no, porque el viento solo trae polvo. Lo que sale de ahí trae nombres, rostros, olor a tierra mojada. Después de la capilla, volví a casa con las rodillas entumecidas y la cabeza palpitante por una promesa incumplida. Me senté en el mismo banco donde me ven ahora, con una vela encendida y una botella de Julián apoyada en la pierna. El libro yacía abierto en mi regazo, respirando su página amarillenta. Y yo, viejo y cansado, pensé, hoy duermo, hoy descanso. Pero descanso es una palabra que el puente desconoce. Ni siquiera la capilla la conserva por mucho tiempo. Phew. Entonces cuando la vela parpadeó, primero lentamente, como si respirara conmigo. Luego, parpadeó como una advertencia. No estás solo, soy un hombre que no huye. Ya no. Así que me quedé allí, con la mano extendida sobre el libro, la mirada fija en la llama, y vi la sombra alargarse en la pared de arcilla. Parecía un juego de niños en una figura que crece y se encoge al ritmo del baile de la vela. Pero no, era una visita primero Holly, el olor tierra jameda, hojas podridas, un rastro del perfume que usaba mi abuela, fuerte, dulce, que se me pegaba a la ropa hasta que el sol lo devoró. Luego, la voz no era un habla, era MSB, un susurro rasposo, como una página que se pasa descuidadamente la by entonces. Doña Ramona, mi abuela, sentada en el taburete que había sido suyo antes de ser mío, no estaba completo, era un retazo de recuerdo, una puntada de memoria, los restos de una oración. Pero era ella, su mirada era firme, ese mismo ojo que nació, abierto a la luna, fijo en mí, como si aún poseyera mi coraje. Nachito, susurró, y mi pecho volvió a ser infantil. Se me cerró la garganta. Intenté hablar, pero las palabras no salen fácilmente cuando los muertos exigen un pago. Y los muertos no vienen gratis. Vienen a mover los hilos, vienen a recordar promesas. No movió la boca, pero en mi cabeza lo oía todo. ¿Crees que rezaste lo suficiente? ¿Crees que una velita puede apagar la risa de un río? Chris Kewen, libro abierto por sí solo escribe una nueva historia. Cada pregunta era una puñalada a quien cree saberlo todo. Yo, don Nacho, solo podía negar con la cabeza. El silencio era mi única confesión. Y el viento, ese viento que entra sin preguntar, empezó a girar la llama. La sombra de la anciana se mezcló con otra, más pequeña, con falda corta, pelo largo y pies descalzos. Era la niña que aplaudía, de pie detrás de mi abuela, sin rostro, pero con una presencia que me oprimía el pecho. A mi abuela levantó la mano, o lo que fuera, señalando el puente que se extendía más allá de mi puerta. Emsaladet, la orilla del río, y comprendí. No bastaba con rezar en la capilla. No bastaba con tener una velita goteando sola. Era observar el camino, contar y volver a contar. Sostener cada nombre para que el río no se los tragara enteros. La lama tembló. Percibí el olor a cera quemada mezclado con el de la tierra del cementerio. La silla crujió bajo mí como si fuera la madera del puente, recordándome que quienes se sientan para guardar secretos no pueden dormitar en parpadeen. Y la anciana desapareció. A la niña también. Solo quedaron los restos del viento arremolinándose en el techo de arcilla, ahogando el miedo. Y allí estaba yo, el viejo don Nacho, con la mano sudando sobre el libro, sabiendo que la visita era una advertencia. Si callas, hablarán; ansí hablas, mirarán. Así que, si aún estás ahí escuchando,
No pienses que esta vela es solo para ahuyentar la oscuridad. Es un faro para quienes vienen a visitarme. Y quienes vienen no llaman. Pasan de largo, se apoyan en el borde y se soplan en el cuello. La llama titilaba como si se riera de mí. Yo, don Nacho, viejo, arrodillado en el duro suelo, hablándole a la nada para contenerlo todo. Pero hay momentos en que ningún santo, sacerdote, ni vela puede silenciar el río. El techo de madera crujió. Sonaba como el puente, vivo allá arriba. Y yo, con la rodilla dolorida, miré a Cristo clavado en la pared, con el ojo desgastado, la pintura desconchada, pero el brazo abierto. Pensé, ¿qué contiene el abrazo de un santo? Contiene agua, contiene un susurro. Me quedé allí, hasta que sopló el viento, y cuando lo hizo, apagó la mitad de las velas. La otra mitad quemó toda la cera, formando un charco en el suelo, y en ese charco vi mi cara, vi a Julián riendo, vi al niño aplaudiendo, todo junto, todo mezclado. La capilla contiene lo que deja el puente, pero lo contiene solo por un instante. Salí de allí con el olor a cera pegado a la piel. Cerré la puerta, pero no puse llave. Quienes cierran las puertas de las capillas no entienden que las promesas no se pueden engañar con la cerradura. Y volví a mi banco de siempre, con la botella apoyada en el pie, el libro en el regazo. La vi lagoteando dolentemente, porque el puente puede llamar, pero es en la capilla donde pagamos la cuenta. Y yo, don Nacho, todavía debo un montón de velas, encendidas para que esta cuenta no se me estrelle en la almohada. Tú, que me escuchas, no te equivoques, aun cuando escasean las oraciones. El río se desborda, y desbordarse es solo el principio. Lo que vino a visitarme después de la capilla. Esa es una historia para otra vela. ¿Lo has sentido alguna vez? Esa brisa fría que sopla por una habitación cerrada, cuando no hay una ventana abierta, cuando no hay un agujero por donde entra el viento. Sean yo, don Nacho, sé cuando hace viento y cuando no, porque el viento solo trae polvo. Lo que sale de ahí trae nombres, rostros, olor a tierra mojada. Después de la capilla, volví a casa con las rodillas entumecidas y la cabeza palpitante por una promesa incumplida. Me senté en el mismo banco donde me ven ahora, con una vela encendida y una botella de Julián apoyada en la pierna. El libro yacía abierto en mi regazo, respirando su página amarillenta. Y yo, viejo y cansado, pensé, hoy duermo, hoy descanso. Pero descanso es una palabra que el puente desconoce. Ni siquiera la capilla la conserva por mucho tiempo. Fiu. Entonces cuando la vela parpadeó, primero lentamente, como si respirara conmigo. Luego, parpadeó como una advertencia. No estás solo, soy un hombre que no huye. Ya no. Así que me quedé allí, con la mano extendida sobre el libro, la mirada fija en la llama, y vi la sombra alargarse en la pared de arcilla. Parecía un juego de niños en una figura que crece y se encoge al ritmo del baile de la vela. Pero no, era una visita primero Holly, el olor tierra jameda, hojas podridas, un rastro del perfume que usaba mi abuela, fuerte, dulce, que se me pegaba a la ropa hasta que el sol lo devoró. Luego, la voz no era un habla, era MSB, un susurro rasposo, como una página que se pasa descuidadamente la by entences. Doña Ramona, mi abuela, sentada en el taburete que había sido suyo antes de ser mío, no estaba completo, era un retazo de recuerdo, una puntada de memoria, los restos de una oración. Pero era ella, su mirada era firme, ese mismo ojo que nació, abierto a la luna, fijo en mí, como si aún poseyera mi coraje. Nachito, susurró, y mi pecho volvió a ser infantil. Se me cerró la garganta. Intenté hablar, pero las palabras no salen fácilmente cuando los muertos exigen un pago. Y los muertos no vienen gratis. Vienen a mover los hilos, vienen a recordar promesas. No movió la boca, pero en mi cabeza lo oía todo. ¿Crees que rezaste lo suficiente? ¿Crees que una velita puede apagar la risa de un río? Chris Q. Libro abierto por sí solo escribe una nueva historia. Cada pregunta era una puñalada a quien cree saberlo todo. Yo, don Nacho, solo podía negar con la cabeza. El silencio era mi única confesión. Y el viento, ese viento que entra sin preguntar, empezó
empezó a girar la llama. La sombra de la anciana se mezcló con otra, más pequeña, con falda corta, pelo largo y pies descalzos. Era la niña que aplaudía, de pie detrás de mi abuela, sin rostro, pero con una presencia que me oprimía el pecho. A mi abuela levantó la mano, o lo que fuera, señalando el puente que se extendía más allá de mi puerta. Emsalaret, la orilla del río, y comprendí. No bastaba con rezar en la capilla. No bastaba con tener una velita goteando sola. Era observar el camino, contar y volver a contar. Sostener cada nombre para que el río no se los tragara enteros. La lama tembló. Percibí el olor a cera quemada mezclado con el de la tierra del cementerio. La silla crujió bajo mí como si fuera la madera del puente, recordándome que quienes se sientan para guardar secretos no pueden dormitar en parpadeen. Y la anciana desapareció. A la niña también. Solo quedaron los restos del viento arremolinándose en el techo de arcilla, ahogando el miedo. Y allí estaba yo, el viejo don Nacho, con la mano sudando sobre el libro, sabiendo que la visita era una advertencia. Si callas, hablarán; ansí hablas, mirarán. Así que, si aún estás ahí escuchando, no pienses que esta vela es solo para ahuyentar la oscuridad. Es un faro para quienes vienen a visitarme. Y quienes vienen... quienes vienen no llaman, pasan de largo, se apoyan en el borde y se soplan en el cuello. Así que no cierres los ojos ahora, porque la visita de alguien que ya se fue es solo un recuerdo, pero los recuerdos tienen dientes, y aún tengo un nombre que guardar aquí, antes de que el puente se lo lleve todo. ¿Te has parado a pensar alguna vez en que es una verdadera maldición? Mucha gente cree que es un grito, una maldición pronunciada en la puerta, el ojo seco de una anciana enojada mirando la frente de su vecina. No lo es. Una verdadera maldición es el silencio, el que se posa tras la nuca, el que se apoya en ti mientras duermes, el que susurra tu nombre en medio de una tarde calurosa. Cuando no hay viento, fue mi abuela quien me dijo: la peor maldición es la que nadie ve. Y de niño, me reí. Me pareció hermoso. Poesía de alguien que sabía cómo hacer girar la lengua para asustar a su nieto. Pero después de que se fuera menos y volviera, como dije, entendí que cada palabra tenía una raíz, y la raíz de una promesa incumplida. Crece bajo el puente, cruza el río, se cuela en las casas, aquí en el pueblo. Todos dicen que no existen las maldiciones, solo son cuentos viejos para asustar a los niños. Pero observa con atención los rostros en la plaza, cómo cierran las ventanas cuando el viento sopla mal. Nadie habla, pero todos lo saben, porque el puente está ahí abierto de día, hambriento de noche, y cada huella deja un rastro de miedo. Hay quienes creen que una maldición es una enfermedad. No lo es. Las enfermedades se curan, se rezan, se paga a los médicos las maldiciones. No. Las maldiciones se heredan. Pasan como una herencia maldita. Es como una deuda que un padre le deja a su hijo, solo que no hay papel firmado. Es el susurro, el frío, el crujido de la madera, la palma seca en la oscuridad. Yo, don Nacho, cargo con esta herencia, no porque yo lo pidiera, sino porque lo prometieron por mí. Bisabuelo que plantó hierro en el río, abuela que puso un libro. En mi regazo, padre que murió sin abrir la boca para contar el resto. Me quedé sentado en este banco, con una vela goteando cera sobre mi pierna, sosteniendo una página amarillenta, como si fuera un escudo contra aquello que no tiene rostro. Y así se esconde la maldición. No hay humo, ni fuego, ni animales chillando. En el patio solo hay eco, y quien oye el eco sabe que no hay a dónde correr. Por eso hablo, porque una voz apagada retrasa los dientes de la oscuridad. Mientras cuento, el puente escucha, pero no traga. Chris Q exageró. Bueno, escucha esto. Una de esas noches, un hombre, el sobrino de Julián, el que cayó al agua, llamó a mi puerta. Era joven, de risa fácil, con la valentía de quien cree que un puente es solo madera y clavos. Dijo que iba a dormir allí, al borde, para demostrar que nada existe. Simplemente preparé café y le acerqué el banco para que se sentara. Se quedó toda la noche, rascándose la barbilla, riéndose de mis palabras. Dijo que se tumbaría en medio del puente, miraría al cielo, me haría en la madera para demostrar que no tenía miedo. Y lo hizo. Me quedé, vela en mano, observando su figura alejarse.
Desapareció tras la curva del camino por la mañana. Regresó, pero no era el mismo. Tenía los ojos profundos, la boca seca, la barba cubierta de barro. No dijo ni una palabra. Simplemente dejó su gorra en mi puerta y volvió a desaparecer. Hasta el día de hoy nadie ha visto a dónde fue, pero el puente no devuelve a quien se burla de él 3 veces, y él se burló de él 3 veces. Así que no me digas que no hay maldición. Lo veo todos los días, escondido en los rincones del pueblo, pegado al susurro de las ancianas en la puerta, al susurro de los niños cuando sopla el viento frío. No oían grito, no oían trueno, es solo el susurro, el mismo que ahora reposa tras de ti, mientras escuchas mi voz. No te alarmes, todavía no, porque quien se siente a escuchar a Don Nacho necesita entender a mientras yo hablo. La maldición duerme, pero cuando callo, bueno, entonces eres tú quien duerme y no siempre despiertas del todo. ¿Has visto alguna vez a un niño que parezca a Mayo Ere? ¿Que muchos hombres con barba? Yo lo vi y lo vi crecer. Fue aquí mismo, en el rincón del pueblo, donde el río se curva y el puente cruje como una puerta sin cerrojo. Se llamaba Emilio. Nació pequeño, enfermizo, con lágrimas atascadas en la garganta. Dicen que quien nace sin llorar lo guarda para después. Y él lo hizo a su madre. Pobrecita, dormía con la puerta abierta, porque todas las noches el niño se despertaba, descalzo, en camisón corto, con los ojos grandes, llenos de miedo. Se detenía al borde de su hamaca y se quedaba allí, en silencio, simplemente observando. Cuando despertaba le preguntaba: ¿qué te pasa, Emilio? Y él no respondía. Solo sonreía. Su padre no lo soportó. Se fue diciendo que un niño que no habla no es una bendición, es una carga. Dejó a su esposa con el niño y una deuda en el supermercado. Y yo, Don Nacho, lo vi todo, porque siempre veo lo que nadie quiere ver en un día. Su madre vino a buscarme. Estaba sentado aquí, con la vela goteando sobre mí. A la mañana siguiente, cuando el sol disipó la niebla, regresé en el barro. Vi la huella, un pie grande, pero torcido, como si su dueño nunca hubiera aprendido a caminar bien. Y junto a la huella, 3 monedas antiguas enterradas en el borde. ¿La recogí? No. Nadie cambia las monedas de los muertos. Son moneda de cambio. No cambian desde entonces. Cualquiera que pase, si es astuto, camina rápido pero en silencio. Y si oye pasos detrás, no mira atrás, los deja ir. Anta, que busca compañía. Cuando encuentra un ojo abierto, se instala. Y quienes llevan huellas pegadas a la planta de los pies, nunca vuelven a dormir tranquilos. Por eso digo, un camino es hambre. El hambre de quienes creen que el camino es solo tierra. La tierra devora secretos, mastica rastros, escupe ecos. Why? Don't not. Me quedo en el borde, vela en mano, escuchando cada crujido de una ramita, cada susurro de una hoja, porque un paso desaparece camino abajo, regresa al puente, susurra en la capilla y termina en mi banco, y aún no he terminado, porque el último paso siempre es el más difícil, y quien crea haber llegado al final, bueno, oirá el resto antes. De apagar la vela al final, todos los caminos terminan en el mismo lugar, una pequeña habitación. Genchi Geunidao, una vela goteando sobre el suelo frío, el olor a café mezclado con flores marchitas. El velorio es la celebración de los que quedan. Es la despedida que ensayamos, pero nunca sabemos bien cómo decir. Y yo, Don Nacho, me he sentado en muchos bancos funerarios, pero hay uno, solo uno, que me hizo comprender que la muerte no termina. Ninguna historia fue en una casa al final del camino de tierra, cerca del río, casi tocando el puente que gime en la noche. Doña Cándida, una anciana de trenza gruesa, ojos pequeños, una rezando de mano fuerte, murió sentada, dicen, con la taza de café en la mano y la mirada fija en la ventana. Cuando me llamaron, ya habían lavado el cuerpo, peinado el cabello y metido una rosa blanca entre los dedos Anfuyam, porque Don Nacho no niega su presencia donde mora la promesa. Entré en la habitación. Una lámpara tenue parpadeaba en el techo. 2 velas bajas proyectaban sombras en la pared. Había gente alrededor en susurros de miedo,
oraciones murmuradas, ojos abiertos que no se apartaban del sencillo ataúd. Me acerqué. Guay, allí estaba, piel arrugada como pergamino, olvidado en el fondo de un baúl. Pero el rostro, el rostro no era el de alguien que descansaba, era el de alguien que guardaba un secreto aún vivo en su garganta. Puse mi mano sobre el ataúd, frío, como la orilla de un río. Cerré los ojos, inhalé, lo dejé salir, porque quienes cuentan historias saben que los muertos hablan más que los vivos. Sí sabemos escuchar en un rincón de la habitación un niño descalzo, cubierto de polvo, con los ojos pegados a la boca de doña Cándida. La pobre madre intentó apartarlo, pero él no se movía. Tenía algo en la boca, una risita, húmeda de miedo. Me acerqué, me agaché lentamente. ¿Qué ves, niño? Me miró como quien no entiende, preguntando. Luego susurró, casi tragándose la palabra, me llama Don Nacho. Un escalofrío me recorrió la espalda, porque un muerto que llama a un niño no quiere compañía, quiere un mensaje. Mi pius du pai. Le hice una señal a la madre, sácalo. Me quedé allí, el ataúd, las velas temblando. En mi bolsillo, el libro. En mi cabeza, el aliento de la anciana. Abrí página a página allí mismo, murmurando un fragmento de oración, uniendo nombres olvidados, atando promesas sueltas. Dicen que cuando una vela se apaga sola, el alma se ve, porque en ese instante la llama se encogió, exhaló humo, se apagó en la mecha, y comprendía en doña Cándida no quería oración, quería un pasaje, no para ella misma, sino para quien viniera después. Cerré el libro y respiré hondo. La tacué la cara, fría, seca, pero pesada, como si aún respirara por dentro. Le hablé en voz baja, solo para que pudiera oír. Puede irse, anciana, pero deje al niño en paz. Y dejé que la vela se apagara. Al salir de la habitación, el viento golpeó la puerta como un aplauso de advertencia. Promesa hecha, promesa cumplida. El niño nunca volvió a hablar de la anciana. Harold pasa por la orilla del río. Contiene la respiración, porque quienes sintieron una llamada nunca olvidan el sonido del susurro. Y yo, Don Nacho, me quedé con otra historia, pegada a la suela del zapato, porque un velorio es solo el comienzo. Es una semilla plantada en el corazón de alguien en ahora. Ustedes que han llegado hasta aquí, escuchándome hasta la última palabra, no me dejen hablando solo. Si esta historia les pesó, hagan que cuente. Dándenle a me gusta para que siga viva esta vela. Comenten. Te escucho si escucharon cada susurro conmigo. Y si aún no se han suscrito, denle al botón ahora, porque las próximas historias ya están en la punta de la lengua. Ni no se vayan con las luces apagadas. Hay otro video esperando en la pantalla. Hagan clic, quédense, escuchen, porque mientras escuchen, Don Nacho nunca se callan. Si han llegado hasta aquí, es porque tienen el coraje de mirar hacia las sombras que la mayoría finge que no existen. Es porque oíste cada paso en el camino, sentiste el viento helado en la nuca, viste conmigo la risa del niño en el puente, las lágrimas de quien entierra una promesa y vuelve a cobrar. Y por eso, yo, Don Nacho, te digo, gracias. No todos aguantan esta vela hasta el final, pero escucha con atención. Esta historia no termina cuando mi boca se calla. Cada historia que conté hoy es una semilla, y una semilla germina si hay alguien que la riegue. Así que mantén viva esta llama, pulsa el botón suscribirse, porque quien se sienta conmigo una vez, siempre vuelve por otra historia. Aquí es donde las voces susurran. Aquí es donde el miedo encuentra un buen hogar. Aquí es donde cada leyenda encuentra a alguien que no dejará que su eco muera solo. Y también, deja tu me gusta para demostrarles a los fantasmas que no te da miedo sostener una vela conmigo. Y escribe aquí en los comentarios, yo mantengo la vela. Solo quienes llegaron al final entienden el peso de llevar esta llama encendida en sus corazones. Y no apagues la luz todavía. Otra historia ya brilla en la pantalla. Haz clic, escucha, agárrate fuerte, mientras alguien esté al otro lado. Escuchando, Don Nacho no la apagará nada. Hasta la próxima leyenda, hasta el próximo susurro. Buenas noches, y que la vela nunca se apague. Sobre mi pierna, el libro abierto como ahora. Tocó la puerta con la palma flácida de quien teme, incluso el sonido.
Nacho, está oyendo algo, dijo. La llevé adentro y senté al niño frente a mí.